Keistimewaan dan keajaiban bagi orang yang suka memberi makan dan menyayangi kucing. 1. Akan mendapatkan rejeki yang berkah. 2. Akan diberikan kesehatan dan dipanjangkan umurnya. 3. Akan terhindar dari malapetaka dan bencana. 4. Membuka pintu rejeki. 5. Akan dikaruniai hati yang ikhlas. 6. Akan mendapatkan pengampunan dosa. 7. Disebut menjadi orang yang bertakwa. 8. Akan dicintai dan dikasihi penghuni langit. Allah Subhanahu wa Ta'ala melaknat orang yang menyiksa hewan dan memperlakukannya dengan sadis.